Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Háfez Ataullah Muhammad Jumni sábore High Court or mazé tullé dé inor babote kessú sóhi information fa giyé, onora zetará zainto sódda asé, itarare añí zanaiyum. Báinol, aziya tarík óilde 10 tarík Julai 2025, aziya din óilde bicíbbar. Hóbor yián aziya 10 taríkor din binná banai deri, añí sóhi malumat tuwai loi baade. Toi hóbor fa giyé dé mutabek hondilla hoddé hoilé, yáni goto háliya, Háfez Ataullah Muhammad Jumni sábore Koksbazaror High Court or mazé buidbar din binná 9-ttuare 9:30 baze tún dóro naiya. Court or mazé tuli baade endilla ziyán niki Ukiyar, sorry, Koksbazaror ziyán niki Ukiyar thana asé dé asé, Ukiyar thanar mazé endilla 2020-r Oktoboror 6 taríkor din, buijjó niya? Endilla refugee camp or mazé duwá fatir dormiyanor mazé maramari óiye bóle. Toi duwá fatir abosor mazé maramari óiye dé eçé sairgúa maincór jan nuksan óiye refugee camp ot eriya, buijjó né? Toi yíanor babote Ukiyar ziyán niki thana asé dé asé, yíanor mazé report ó goijjé, case goijjé. Yíanor mamala loiyóre Háfez Ataullah Muhammad Jumni sábore 7 dinolla remand or mazé loibolla bóliyóre dorhás goijjé court or hákimor hañsé. Yáni, Ukiyar zibá niki uggúa fulicor boro, zibár nam óilde endilla, Inspector Gulam Jilani né ki nam hoiyóre nam, buijjó niya? Toi íbar torfóttu dorhás goillé yó 7 dinolla court or hákimor torfóttu endilla 3 dinolla time diyé íbar uore tahkikat goríbolla en hoiyóre zane. Bangladec Rohingya refugee camp or mazé 2020-t, 21-ot, 22-ot, 19-ot, endilla hodún time or mazé hodún fathafati maramari óiyore manúic ókkol waki ekkún háraf óiye dé asé. Lekin Háfez Ataullah Muhammad Jumni loiyóre ín loi honó kisimor honó baza nái. Íba accíl dé Bangladec, mani Arkanor mazé, murar bútore, zongolor mazé. Toi already beca beci Rohingya koumiye hoi faro añára fúinni dekkí. Zibá niki, Moloi Fozul Kobir accíl, Shuaib accíl, aró Jamailla né ki ki hodún, giya ókkol accíl, zalem ókkol accíl. Buijjó né, Rohingya koumor hókolla azadilla ham goríba hoiyóre. Toi asolor mazé duniyar asé né nái hórafi goijjé dé, gorá baiyé dé, ARSAr nam hóraf gorá baiyé dé, moóci ine gorá baiyé dé. Buijjó niya? Toi ín beca beci malumat ókkol ín already añára faidé asé, yar age bout hóbor ahóri mazé onoráre hoilam dé asé. Bolke onorá deikkó, ARSAr torfóttu itará hórafi goijjé dé, hosúri goijjé dé, waki sóiyi sóiyi endilla beca beci malumat ókkol loi baade itarare hundor mangula berai berai saza di bair gorí dil dé ARSAr torfóttu. Buijjó niya? Toi Bangladecor hókumotor torfóttu dóra foredde hoilé endilla dhoilla boilla kún hárafar mamala ókkol ín loiyóre tahkikat gorá foredde hoilé itarare dóra foribó dé. Buzí faijjó né? Ar yián no dike, onorá bout bái endilla afsus, ocánti, perecani goríba, Háfez Ataullah sábore endilla ondilla. Te hás goríyore, ARSAr namor uore zehón beinol case ókkol óiye dé asé, case kún hárafar, ínor uore itará hámaka becók tahkikat goríbo. Te tahkikat gorí baade zodi íbaye zodi honó kisimor zodi kobul hádde no dé hoilé, e time or mazé íbare saza di faribó dé ze honó kisimor. Lekin íbaye zodi honó kisimor hosúri no goré dé no dé hoilé, íbare duniyar honókiye honó saza dibolla endilla honó mouka nái. Tuli faribó, court ot lamai faribó. Óito fare kessú time ó háibo, kiyólla háibo dé, case honó kisimor confirm no óibo dé etolla. Ahér to hámaka ítarattú sóiyi bisar gorá foribó. Buijjó niya? Bisar no goró dé hoiléo, bekkúnottu aró boro bec bisar goróiya, bodda bisar goróiya Allah, uore sai roiye Allaye, buijjó niya? Te musolman dec, ítara musolman hákim asé. Te musolmane zodi musolmane bisar no goré dé hoilé Allar bisar Allaye goríbo. Hárikkán nozore hon, onora Allattú dua goríba. Ze tará niki sóiyi sóiyi hosúri goijjé dé asé, Allaye taráre ótode ze ziyán hosúri goijjé, yíanor saza becók diya ók duniyar mazé. Ar ze tará niki bekosúr asé dé asé, Allaye taráre becók, bekosúr ítarare rihái gorábok, ítarare mani ze niki dhoilla bodoilla endilla noiya ilzamat ókkol lagaiyóre, duñra bad dé asé aza faza, ínottú Allah hefazot gorouk, dua goríba.